Bismillahirrahmanirrahim. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Habis diberi Tuhan hina dan miskin. Jadi kalau kawa baca cari harta jangan berjauh-jauh. Nangka parak-parak aja kalau sampai jauh-jauh. Apabila berjauh-jauh itu hina dan miskin akibatnya. Selain dari hina dan miskin apa? Waba'u bi ghadabin min Allah. Mereka itu kemana-mana membawa murkanya Allah. Jadi cari nang parak-parak aja ya kan mencari kayu telah nang digawe rumah aja. Ada usah pada orang kita. Uyuh. Ya mudah-mudahanlah kita semua. Pertama, kita udah tahu bahwa apabila kita berkumpul-kumpul seperti ini menggembirakan Rasulullah. Dan kita udah tahu bahwa nikmat yang besar adalah wujudnya Rasulullah. Adapun musibah yang besar wafatnya Rasulullah. Oleh sebab itu kita jangan sampai sedih dan duka cita apabila dapat musibah. Karena musibah yang ada-ada ini kecil semuanya. Paham kan? Yang penting ini, kita di dunia pasti ada senang, ada susah, silih berganti. Jangan sampai senang yang diketujui hendaknya pan salawatan pada kita, pasti ada sakitnya. Yang dikhawatirkan senang menjadikan ujub dan takabur, sakit menjadikan kaluh kasah dan hilang ridho dan rasa barat. Apabila pada syukur dengan nikmat, pada sabar atas bala, apa kata Allah? Cari Tuhan yang selain daripada saya dan tidak diperbolehkan bernaung di bawah langit saya dan berinjak di atas bumi saya. Ya Allah, ada sedikit sekarang orang yang tidak syukur dapat nikmat, tidak sabar dapat bala. Berarti orang itu dia di dalam kutuk Allah Subhanahu wa taala. Di atas bumi dikutuk, di bawah langit dikutuk, dan ibadahnya tidak diterima Allah. Karena katanya Allah, kamu bukan hamba saya. Jadi anak-anakku semua, apabila dapat nikmat jangan sombong dan ujub. Bila dapat bala jangan kaluh kasar. Nikmat disyukuri, bala musibah ridha dan sabar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik hidayah kepada kita semua sehingga terutama rumah tangga kita penuh dengan akhlakul karimah, yaitu sabar atas bala dan musibah, syukur atas segala nikmat. Dan semoga rumah tangga kita bergembira semuanya supaya Rasulullah gembira. Amin Allahumma amin. Abah banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha segala dosa dan kesalahan Abah, dan senantiasa Abah didoakan semoga panjang umur walaupun di dalam sakit-sakitan. Abah sudah 3 hari 3 malam tidak keluar kencing lagi. Luar biasa sakitnya. Doakan walaupun Abah sakit tapi masih ada, kalian bisa melihat. Tapi kalau Abah tidak ada lagi, maka tidak ada lagi yang dilihat kalian. Doakan mudah-mudahan Abah panjang umur walaupun dalam keadaan sakit. Dan Abah setiap waktu mendoakan kepada kalian. Yang lebih penting doa Abah kepada kalian supaya kalian dijadikan Allah hambanya yang takwa, yang waliullah, dan supaya kalian husnul khatimah, dan supaya kalian tidak disiksa di dunia dan di barzakh dan di akhirat, dan supaya kalian masuk surga tanpa hisab. Setiap Abah sholat di dalam sujud Abah doain,
tengah malam abah doain, di waktu-waktu mustajab abah doain. Tidak ada lain, insya Allah, dan yakin abah kalian akan selamat dunia dan akhirat. Jangan lupa amalkan tariqat Sammaniyah. Setiap pagi la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Udah beberapa orang sampai yang preman-preman mengamalkan ini, wafatnya husnul khatimah. Kemarin sepupu abah itu orang tuanya Dokter Syihab Qayyumi dan Syihab Qafaji. Beliau kena penyakit kanker, kemudian dibawa ke Jakarta. Kemudian sore hari Kamis, udah masuk Jumat, sebab hampir maghrib malam Jumat, beliau menghembuskan napas yang terakhir serta membaca dengan tenang dan dengan jelas la ilaha illallah. Habis. Yang kedua, anak angkat abah yang udah mengambil ijazah dan menjadi anak angkat resmi dan mengambil tariqat Sammaniyah di Kota Baru. Kota Baru gunungnya Omega, Omega, Omega. Kemudian dia ngumpul sama keluarganya dengan keadaan sehat, segar bugar. Kemudian dia bicara. Bicaranya ini tidak membingungkan. Katanya, kalau saya meninggal dunia hari ini, sampaikan salam saya kepada abah sekumpul. Ya biasa-biasa aja orang dengar itu. Yang kedua ini yang bingung keluarganya. Dia meneruskan kata-kata dengan Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Habis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu Allah mengatakan bahwa saya adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali saya, sembahlah saya. Kemudian dia mengatakan saya ridho. Habis. Ini semuanya berkat tariqat Sammaniyah. Syekh Samman berkata di dalam qasidahnya, beliau seorang wali kada berdusta. Ana fid dunya ahmi muridi liman ata bi sidqin wa fil uqba ana lahu syafi'un. Apa jawabannya? Ahbabuna billah aqaun baqau billah wa aqsamu billah. Allah Syekh Samman waliullah. Aku selama muridku masih di dunia, aku yang menyorot, menjaga-menjaganya. Kalau udah dia di akhirat, aku akan membawa ke dalam surga. Sekali lagi abah pesan kepada diri abah dan istri-istri abah dan semua kalian supaya jangan kada dibaca setiap habis sholat subuh zikir tariqat Sammaniyah, yaitu la ilaha illallah 166 kali. Kemudian Allah 66 kali. Kemudian Hu 77 kali. Apa aja kalau la ilaha illallah 166 kali, Allah 66 kali, Hu 77 kali. Itu aja. Lamun kawa pagi sore, apabila kada kawa pagi barang. Banyak sudah berbukti matinya itu
mati husnul khatimah. Kan nyaman kalau udah dikubur kada disiksa, kemudian limbah babuka mata dikubur langsung ada di surga. Kada tahu padang mahsyar, kada tahu dihisab, kada tahu ditimbangan, kada tahu siratul mustaqim. Nah, kada gampang. Apalagi ambil ijazah musafahah bersalaman, musyabakah berasuk tangan, mu'anaqah bapaluk-palukan, munawalatus subhah tasbih, libasul khilqah selendang. Satu di antara yang 5 ini adalah supaya mati beriman, kada dihancur dan kada disiksa dalam kubur, dan dimasukkan ke surga kada berhisab. Satu di antara 5. Kada gampang kan? Luar biasa rahmat Allah. Nang 5 ini hanya khusus bagi umat Nabi Muhammad saja. Umat nang dulu-dulu kada dibari ka ini. Dan nang dibari izin untuk menyampaikan ijazah ini kada sambarang. Setiap 100 tahun 1 orang. Kalau udah yang 1 ini meninggal, tunggu 100 tahun baru ada gantinya. Napa lagi nih? Napa lagi bergeser kita? Sedang aja kalau lah, parut lapar tuh. Abah biasa jam 10 makan obat. Sebelum makan obat, makan dulu. Jadi ini pas pada sampai waktu. Itu jangan disampaikan. Jadi hasil keringkasannya berkumpul-kumpul karena menggembirakan Rasulullah lah, dan jangan bersedih hati karena hasilnya menyedihkan Rasulullah. Kalau dapat bala, sabar dan ridha, dapat nikmat, syukur. Jangan sampai nikmat menyebabkan ujub dan takabur. Jangan sampai bala menyebabkan kalu kasah. Amalkan tarekat tiap pagi, kalau bisa pagi sore, tarekat samaniyah. Dibaca aja dengan lidah, kada usah memikirkan maknanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 166 kali. Kemudian Allah, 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 Allah 66 kali. Kemudian hu 77 kali sudah. Jangan ada tujuan apa-apa, jangan. Kalau kita mengharapkan ini pantar kada percaya. Kalau kita aku mencobanya lah, pantar ragu-ragu, baca aja sudah. Ini nang tadi kan hari semalam 2 sudah. Pertama umahnya si Dokter Nanang, nang kedua anak Kailatif itu di Kota Baru. Abah waktu mendengar itu tertawa Abah. Biar Abah dasar hebat juga lah. Tarekat Samaniyahnya hebat. Asalnya kan dari Rasulullah juga itu. Turun kepada Syekh Saman, jadi dengarannya tarekat Samaniyah. Nah, haul Syekh Saman sudah parah, yaitu setiap tanggal 2 Zulhijjah. Kira-kira yang akan datang ini kan Syawal para habis, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Cuma berhubung haulnya akan datang hari Rabu, jadi kada kawa babinian. Jakanya hari Sabtu, ramai benar kita bahaul supaya makan berataan, masing-masing membawa makanan. Jadi makan berataan, lamun bemasak ada cukup kena. Ada kan kada makan, lamun masing-masing membawa, ada lapat, ada ketupat kandangan. Ya kan, ada punduk nasi, ada nasi bungkus, nasi kuning, nasi samin. Ya kalau ada lagi nang gangan peda. Itu ada lagi nang apa ngarannya itu? Apa ngarannya intalun yang bawa garis batanah. Kayak kita sekolahan bari, apabila sudah hendak naik kelas itu kan masing-masing membawa rantang. Ya kalau rame benar, cuma harinya Arba kasihan, cakanya harinya Jumat lah, Sabtu babinian kawata rame benar.
Turun apa sini? Bawa terbang gunung. Aduh. Nah, yuk kita tutup dengan nyanyian agama. Memperakir apa orang? Sebutin barang ingat. مبارك اليوم داجينا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة مبارك لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة بن محمد حبيبا كل حميد مرى يا طبيب القلوب قاسية كالحجارة مبارك اليوم ذا جينا لقصد الزيارة قصد يوم المعظم كنزنا والتجارة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا واقض حاجاتنا نسألك اللهم يا الله ألا تعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة وأدخلنا الجنة بغير حساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا الله يا حي يا قيوم muliakanlah Islam dan kaum muslimin, binasakanlah musuh-musuh Islam dan muslimin. Ya Allah, jangan engkau tinggalkan lagi satu butir telur-telur orang kafir di muka dunia ini, karena satu butir telur orang kafir akan menetes menjadi anak-anak yang sangat jahat, yang sifatnya menghalang-halangi hamba engkau yang Islam untuk mengerjakan ridhonya engkau. Ya Allah, bismillah mereka itu semuanya, binasakan mereka itu, kucang kacirkan urusan mereka, putuskan hubungan mereka sesama mereka. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, bersihkanlah hati kami, gembirakanlah hati kami, hilangkanlah kesusahan zahir dan batin kami, panjangkan umur kami dalam taat ibadah kata engkau, berilah kami rezeki yang mudah, yang halal, yang banyak, dan matikanlah kami husnul khatimah. Kumpulkanlah kami dengan hamba-hamba engkau yang saleh, wali-wali engkau. Ikut ya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang sebenarnya hanya Allah, dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad Rasul Allah. Dengan demikian saya menyatakan bahwa saya melepaskan seluruh agama
melepaskan seluruh agama selain Islam. Samaituki bima sammakillah Siti Rawdah. Barakallahu fiik. Fatihah. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang sebenarnya, hanya Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad Rasul Allah. Dengan demikian saya melepaskan seluruh agama selain Islam. Samaituki bima sammakillah Siti Jauharah. Barakallahu fiik. Fatihah. Ada lagi? Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نسألك اللهم بفضلك أن تحيينا بالإسلام والإيمان وأن تميتنا عليهما يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذرياتنا أجمعين قرة أعين لسيد الأنبياء والمرسلين واغفر ذنوبنا أجمعين وافتح قلوبنا يا الله لمعرفتك ومعرفة أوليائك والصالحين يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من يد القبور ومن كل سوء معمول الى حضره سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه واله وسلم من ارواح اهل بيته الكرام والصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين من العلماء والاولياء والصالحين خصوصا الى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وإلى روح مولانا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن هج إسماعيل البنجري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذرياتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى نية أن الله تعالى يؤلف بين قلوب المسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام والمسلمين وأن الله تعالى يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المحسنين لأعلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين ويرزقنا وإياهم حسن الخاتمة أجمعين ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب على هذه النية وعلى كل ما نوى بسلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكن وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Pertama-tama mari kita bersama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di dalam majelis ini untuk menuntut ilmu agama yang satu-satu daripada kewajiban mutlak bagi kita selama hidup di dunia ini. Pada beberapa hari yang lewat kita bersama-sama sudah mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu. Jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama.
berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Pada hari Kamis tadi kita di rumah sakit Martapura, rumah sakit Datu Jaleha. Karena rumah sakitnya sudah tua, jadi ngarannya Datu Jaleha. Perawat ada nang bini-bininya 3. Mbak itu pembantu bini-bininya 1, 4 sudah. Mbak itu nang menjaga mesinnya seikong, lalakian 5. Limbah itu nang garing seikong 6. Mbak itu pulang nang menghibur bini 3. Berapa sudah? 9. Anak 2, 11. Dokter pulang seikong 12. Dokter yang mengawali lawan dokter Surabaya jadi 14. Tapi sunyi sampai aku teguring mengaruh. Sunyi kada tapi ada yang bapandernya. Nah, itu bagus. Bagus benar sudah. Nang di luar sunyi kecuali Yasin mendarau. Yasin mendarau dan salatan kamilah. Tapi sudah ditangati, Mbak Yasin di rumah aja Joko. Kalau usah di situ. Bingung hantu-hantu nang dihiga-higa situ bingung. Asa maras juga orang Mbak Yasin salatan kamilah. Kada disurungi banyak. Tapi munnya masih aja kena terpaksa kok menukar panta. Suruh minum panta aja Mbak Yasin sudah lawan pel tidur dan Nah, pamaraannya motor nyaman benar masuk ke rumah sakit. Pabulikannya ya Allah, hibah. Abah goho ya. Kuriakan. Abah jangan sikong pulang kuriakan. Hendak aku bersuara tiap para sudah mati titit. Mbak motor nak lalu. Jadi sugianya jangan bercampur laki-laki bini-bini itu digaratak gitu nah. Dimapa caranya supaya ya dimapa caranya ikam-ikam menjaga. Memang masing-masing pondokan hendak juga. Ya Allah, padahal kada apa-apa melihat kurang cuci darah kada juga, cuma mahadang apabila sidin datang. Belah sidin bulik gitu aja. Nang untung orang berjualan es. Di Banjarmasin menangisan yang berjual makanan minuman sesudah abah guru pindah ke Martapura aja kada payu lagi berjualan nang sudah basubuhan buka orang berjualan payu jadi sepi orang berjualan di Banjarmasin nang sama-sama cuci darah yang tujuan menangisan tapi saya abah guru karena kada diberi makan lagi Senin Hamis yang sudah bersanggup nasi itu makan di sini. Dokter perawatnya minta juga, aduh kada ada lagi yang nasi rawan dan sebagainya. Pindah ke Martapura. Jadi bagus lah. Kita sudah tahu berataan. Kita takutan banyak pander karena kita kada alim. Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya berzinah siang malam. Laki kada berucap itu, kita nang berucap.
Nah itu mbahnya pokoknya anak kita semiakannya ben si anu padahal lain sudah hukumnya. Gitu. Jadi ini nang wajib babanaran. Kalau Islam alhamdulillah sudah 2 kalimat syahadat. Iman sudah. Cuma nang mahancurnya ini, nang memindah kita dari Islam kepada kekafiran ini, diantaranya yang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu, ujar arwah guru Seman, galuh-galuhai, jangan banyak omong, kena matinya tanganga, ujar sini. Ya kan? Tanganga jadi matinya. Oleh sebab itu abah zaman sekarang tapi kau lagi mendapat manusia. Sebab abah rajin apabila bepandaran itu ada kakawanan kena nang bepandar juga begagayaan macam-macam. Padahal abah tuh khawatir benar dari gagayaannya itu kalau termasuk di dalam kata-kata nang keluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada mendapat manusia daripada mendapat manusia nang pamandar, nang akibat pandarnya itu mairip akan masuk kepada murtad tadi. Itulah jadi abah mengundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita menahan dari fitnah itu, maka tapi kau lagi berhubungan. SMS abah kada mengkandui lagi. Sampai telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup. Karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian yang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Tidak ada lagi malu dan takutan dan macam-macam. SMS beberapa kali bulik macam-macam, isinya kurangnya normal aja, isinya ulun hendak. Sambungannya apa kadang-kadang merasakan lagi. Tentu ulun hendak lawan pian ya kada. Cuma aku kadang menyambung lagi bacaannya. Nah ini udah fitnah luar biasa. Membuka pulang ijazah ya kalau musafahah, musyabakah, mu'anaqah, mula basur sirkah, mula subah dari basur sirkah nang maharap lawan Allah Subhanahu wa taala. Dengan jalan itu Tuhan memasukkan dengan rahmatnya ke dalam surga. Dapat fitnah ganal juga sampai abah dipadahkan orang menjual akan agama dengan harga 3 juta dan 5 juta. Ada lagi yang mengirim SMS bahwasanya abah semudah itu menjamin orang masuk surga. Ada lagi yang mengirim SMS lagi bahwa abah itu lebih harap daripada nang tuha-tuha dan sebagainya macam-macam lah. Jadi ringkasnya zaman sekarang fitnah sudah bertubi-tubi. Sesuai sebagaimana Rasulullah, limbah sudah marina sulit meninggal, maka fitnah besar-besaran datang kepada Rasulullah. Sesudah Guru Seman dan Seman Jalil dan Haji Ibad meninggal, maka wani masyarakat terhadap abah. Waktu nang bertiga itu hidup, kalau pemerintahan hendak main-main non abah, Haji Ibad nang maju, Haji Ibad nang maju. Nah, di pemerintahan. Kalau masyarakat nang awam pina bawani malilon abah, maka di situ Guru Saman Jalil nang datang ke rumah orang itu mendatangi itu ini macam-macam. Nah, kalau orang ulama nang macam-macam lon abah, Guru Saman menghadapinya. Sekarang Guru Saman kadada, Saman Jalil kadada, jibat kadada, maka terbukalah seluas-luasnya orang-orang berani lon abah. Adapun abah tetap aja kada wani malawan. Abah kada bisi ilmu balalawanan tu kada bisa. Kada bisi. Babinian di rumah aja temunya macam-macam lawan abah kada bisa melawan nih. Paling abah berpikir hendak menambahi itu aja. Kada hendak balalawanan itu kada hendak. Sebab bini abah ni kan bisi abah juainya mintuha. Nah dan pula warganya kan banyak nang lalakian juga. Namun abah ini berbuat jahat lawan bini, kalau pula warganya kena menyerang nang sudah nang betungkat ini. Betungkat ni tahulah berjalan kemari Allah Taala jangan nulungi ya tidak rabah. Aturannya na 2 ikung na dipingkuti mintu na berjalan supaya jangan goyang berjalan. Cuma asa sukan juga. Seikong bindi di sini, sikong di sini, maka bertiga kada adil aja.
Jadi biar sudah menyerabah-rabah. Oleh sebab itu anak abah saikung nang pinandu. Melihat abah hendak berdiri bertungkat, langsung dirangkulnya tangan abah. Dipingkutinya pulang sebelah sampai kamarinya membawa. Itu ngarannya orang nang paham lawan orang tua. Nangka ini orang tua sudah caranya usia sidin labah sidin mau. Lalu dipingkutinya minta itu. Siapa orangnya? Ayang kok. Nah, banyaknya bisi tapi kalau kita pikir kayak itu bukan kita memenangkan nang seikung itu mengalahkan yang lain. Ada nang lain hendak juga cuma kada wani, ada nang wani juga cuma takutan. Nah itu juga tuh Bang. Kalau dokter mau sulakan bakursi roda mahajatakan nang menunjur pulang. Sifat abah tuh kada mau uyuhakan orang lamun kawa. Kada mau uyuhakan orang lamun kawa. Ya lamun terpaksa ngaran degin terpaksa. Waktu umrah melihat tahu kan, nang aku tuh keluar pada kursi roda, bak berjalan dan kenapa? Kasihan kawalan ini mangangkat itu nih, berdua mangangkat sorong di kursi roda, baik betulun berjalan mati nyerabah mati sahid karena indah banget menyusahkan orang lamun kawa, mun terpaksa kada kawa lagi. Nah, jadi itulah sebabnya abah jadi dipimpin guru banyak menyendiri sekarang dalam kamar. Kadang-kadang terima tamu nang masuk dalam kamar. Dan kada masalah baagak rahatan abah nang kada bebaju tapi kada besempol datang tamu inya hendak bana berdapat silakan masuk. Banyak masuk melihat oh sempolan kada ada, baju kaos kada ada, kopiah kada ada. Bingung tamunya berhimat, bajas, badasi, kopiah hitam. Orang-orang pindah berpangkat lagi. Dai sejuta umat lagi. Yang menghadapi kayak ini bingungnya. Abah kada tahu kisah itu Pang. Demati asal eler aja jangan terbuka untung. Lo daurenya apa aja unda jadi disambut sidin mangkal sing bajuan itu aturannya untung benar unda artinya melihat sidin rahatan seksi. Maka susu abah ini begondol nyebal lamak. Belamak 71 timbangan sudah. Maunya sampai 100 kayak mau pakai ini kamu lebih nandu lagi sama. Nah, jadilah berataanlah terutama anak biniku berataan ingatakan bahwa nang banyak banar mengeluarkan manusia dari Islam adalah pandader. Kita kada alim, ya kan? Nang alim itu laki, seorang bini sidin kada alim. Jadi kada tahu nang apa pandader nang jadi murtad kada tahu. Maka bahayanya dan benar. Mbah macam apa cara mengatasinya? Dijaga-jaga ya pandai, jangan terlalu banyak tuh. Gantinya apa? Sekurangnya berdiam. Kalau tidak, la ilaha illallah. Gantian papander, la ilaha illallah. Lamun koler juga, berdiam barang. Kalau la ilaha illallah nyata aja sudah. Orang membaca la ilaha illallah dapat pahala itu nyata sudah. Orang nang berdiam Pak man sakatan aja. Siapa berdiam selama. Lamun pander nang bagus lawan kita berdiam mana dua. Pander nang bagus diumpamakan lawan berdiam seperti emas dengan perak. Bapander seperti perak, berdiam seperti emas. Telarang nang mana?
Ini macam apa supaya kawa badiam menyerongon. Apabila duduk berdua mesti bapander, bujur kada. Berdua duduk itu nang ini badiam, lalu rasa kipuh aja lalu. Mesti anak bapander. Nya duduk berdua, lamun duduk serongonan bapander juga sampai ngarannya sudah tak. Serongonan bapander juga gerunum. Terus surungi obat tidur aja sudah tak. Gilaan nantinya. Mensolongonan bapander juga. Ini doakan pulanglah mudah-mudahan Amba bisa cuci darah di rumah aja. Macam apakah Tuhan mengaturakan perantara dokter lawan bupati supaya di rumah aja cuci darah. Ngalih menjaga mata di lorong, ngalih menjaga telinga di lorong. Banyak yang merusak mata, merusak telinga. Sedangkan mata gasan melihat Allah, telinga gasan mendengar kalam Allah. Apabila telinga dirusak di dunia ini, mata dirusak, karena masuk surga kada mendengar kalam Allah dan kada melihat zat Allah. Karena mata lawan telinga salah menggunakan waktu di dunia. Menjadi rumah aja cuci darahnya ranai. Dokternya di Kio ya lah ke rumah Bandung, dokter Surabaya juga, perawatnya ya Surabaya juga, ya kada. Ya orang-orang Surabaya juga ngaranna. Jadi di Kio ya ke rumah aja, ongkosnya tiketnya lawan duitnya aja sanggup bulek, iya seorang juga baik di rumah aja ya kada. Mesinnya nukar misalnya, nang murah-murah aja. Mudahan ada jalannya kita di rumah aja sudah. Jadi kadang apa ranai di rumah aja, bangun goreng surung cucok tuntung ranai, kada lagi bermacam-macam. Sebab supir haur juga, apalagi polisi haur juga. Menganjurkan polisi, mengambil polisi, mbak supaya jalanan jangan macam-macam. Di Martapura polisi juga pulang tuh nanti. Ya. Malah baganti polisi lawan kodim pulang jaga di rumah sakit. Yang mulai di atasannya tuh lawan abah nih parak, mulai Kapolri nang parak lawan abah. Nah kepala TNI parak lawan abah dah. Ya kan, nang di atas pada itu parak juga presiden lawan wakilnya. Ya kan, Ibu Mega itu kan abah kan parak. Mulai sidin masih di dalam partai Banu Raja sudah kemari belang. Sampai jadi napa wapres, sampai jadi presiden loh ini. Nah itu Hamzah Hasna sampai bemalam di rumah. Jadi mun sudah nang paduan itu lawan abah ne parak, nang lainnya parakan juga berataan. Lalu nang di bawah-bawah di Martapura di Banjarmasin parak juga berataan dari pejabat-pejabat itu berataan. Nah, itu. Cuma kasihan ya, anjurakan bulik lemanukan kasihan. Ya mudah-mudahan kita sadar saudara. Pertama kata-kata waqad katsura, sungguhnya banyak sekali fi hadzal zaman, di zaman ini at-tasahulu bil kalam, urang nang menganggap enteng perkataan. Wala yarawna hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfadhun tukhrijuhum an dinil Islam wala yarawna dzalika dzamban fadlan an kauni kufra. Dan banyak sekali keluar dari manusia-manusia zaman sekarang ini kata-kata nang mereka tidak menganggap dosa kata-kata itu, apalagi menganggap menjadi kafir. Padahal itu bukan hanya dosa, bahkan mengeluarkan dia dari Islam kepada kekafiran. Adapun yang menyebabkan murtad ada 3. Pertama, i'tiqad di dalam hati, ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan, hanya di dalam hati aja, keyakinan di dalam hati. Artinya pekerjaan hati, bukan muntung dan bukan anggota.
Nang kedua perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kelakuan apabila beriktikad seperti itu murtad. Apabila berbuat seperti ini murtad. Nang ketiga wa aqwalun, perkataan. Biar kada berbuat, biar hati kada apa-apa, tapi muntung berucapnya itu keluar dari Islam. Jadi tiga. Tiap-tiap satu dari yang tiga itu maka banyak sekalilah cabang-cabangnya. Seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang tiga itu pecahnya banyak benar. Oleh sebab itu orang-orang dahulu menangis takutan kalau mati kada Islam. Khawatir orang-orang wali-wali kalau mati di luar Islam. Karena yang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara i'tiqad hati yang mengeluarkan orang Islam daripada Islam, yaitu ragu-ragu pada sifat Allah, seperti wujud dan mukhalafah. Allah bersifat ada, cuma kada kau dilihat. Karena kada melihat Tuhan, timbul keraguan. Ragu-ragu di hati ini menjadikan seseorang Islam menjadi murtad. Yang kedua, misalnya ragu-ragu pada tentang sifat Allah mukhalafah. Tuhan menyalahi bagi segala yang baharu, lalu timbul di hati. Kalau Tuhan kada sama lawan diaku, sedangkan di Quran ada mengatakan Allahu nurus samawati wal ardi. Allah Ta'ala cahaya langit dan bumi. Di dalam terjemahnya pun demikian. Kan Quran itu ada tafsir, ada terjemah. Nang bahasa Latin itu semua terjemah, bukan tafsir. Jadi ibu-ibu kalau katuju menukar terjemah Quran, itu bukan tafsir. Di antaranya Allah nurus samawati wal ardh. Bermula Allah cahaya langit dan bumi. Lalu timbul pikiran, kalau cahaya langit dan bumi berarti Tuhan sama dengan matahari. Nah, sedangkan Tuhan mukhalafah lil hawadis, karena membaca akan terjemah tadi, lalu bisa berubah. Nang Tuhan mukhalafah meumpamakan Tuhan seperti matahari, sebab Tuhan cahaya langit dan bumi, matahari mencahayai langit dan bumi juga. Nah, keraguan-raguan demikian langsung dia keluar daripada Islam. Jadi jangan ragu-ragu nang Tuhan bersifat wujud dan lain-lainnya daripada yang sudah kita yakini 20. Jangan ragu-ragu lagi. Dua, ragu-ragu pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam apa? Apakah Nabi Muhammad itu Rasul ataukah Nabi Muhammad itu manusia biasa? Kalau manusia biasa, kada cocok. Kalau manusia luar biasa pun kada cocok, ujarnya si Hatim. Mbah macam apa? Hajin Nabi Muhammad ini Allah Ta'ala juga cuma preman, kada berpakaian dinas. Ada pulang gurunya nang melajari. Di manakah gurunya tahu? Di Banjarkah? Di Samarinda kah? Di manakah nang melajari ilmu sasa? Kalau inya pakaian dinas, Allah namanya, ujar guru nang sasa. Kalau inya pareman, Muhammad marangnya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru itu. Di mana gurunya terserah saja. Di Banjarkah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kota Baru kah, di Sekumpul Jua kah, nang bunyi guru kabatinan kah bunyinya.
Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad Rasul. Apabila Rasul itu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kayak apa aja tetap manusia. Walau hebatnya luar biasa, tetap makhluk. Kada bisa berubah. Kalau pang hebatnya Nabi Muhammad lalu menjadi Allah, kada bisa. Ada lagi nang malajari lawan babinian lawan lelakian bahwa Muhammad itu adalah sifat, Allah Ta'ala adalah zat. Sasak jua ini mau jua babinian ini mendangari guru nangka itu. Ada lagi yang memandahkan Nur Muhammad itu qadim. Arti qadim itu Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang panuhanya. Kenapa dipadahkan qadim? Umpatan jua babinian mendengar lawan gurun itu. Ya. Dimapaikan. Di sidang gurun itu pulang dipadahkan sasat, dipadahkannya nang menyidang ini jinya belum sampai lagi. Karas banget. Oleh sebab itu ikam terserah aja hendak mengaji di sini, lawan mengaji di lain, bercampur-campur terserah aja. Mun hendak di kapal sini, bahanu di kapal nang lain terserah aja. Kasih itu kemari. Kasih itu kemari, jadi nang sebenarnya murid itu murid siapa? Mun nang kasih itu kemari mengaji murid siapa? Artinya gurunya itu siapa? Istilahnya nang bertanggung jawab itu siapa? Ya kada, KTP-nya tak KTP mana? Ya kah orang Indonesia kah nenek? Orang Irak kah? Mbah nu di Irak, mana di Indonesia? KTP-nya kan di mana? Mbah nu mengaji di sini, mbah nu mengaji pulang lawan guru nang sasat itu. Ini langgar ini gasan kita menuntut ilmu lawan beribadat. Jangan sampai langgar nang aku disuruh Allah Ta'ala mengusahakannya membangun ini. Duit Allah Ta'ala ada lawan di aku disuruh mengusahakannya dengan akal yang diberi Allah Ta'ala, dengan perintah daripada Rasulullah SAW menukar tanah nang ini. Pertama 60 meter kali 60 gasan langgar. Duit Allah Ta'ala nang ada di kantong aku sendiri, kada bapintaan lawan siapa apa. Membangun kada bapintaan lawan siapa apa. Bupati dan pemerintah saketeng kada umpat. Karena sampai Ibu Tin waktu itu hendak memberi duit membangun langgar ini, jawabanku saya kada mau membangun sesuatu bangunan kecuali duit bangunannya lebih daripada pembangunan itu baru dimulai. Maka itu. Jadi ringkas kata ditambah lagi bahwasanya aku cagar mati, bini cagar mati, anak gasan mati juga, dan sanak cagar mati, nukar pulang tanah. Sekian meter panjangnya dan lebar gasan kubur yang dihigas ya. Guru Saman hendak juga umpat berapanya nukar, ulun nukar 10 juta. Ujar Guru Saman unda umpat gasan kubur ni 5 juta separuh. Ujar kau sudah dibayari. Ujar sidin mun sudah dibayari kata kawal lagi ya unda ta. Mbah lima pak unda bariakan aja 5 juta ni lawan nyawa. Ujar kau ada tambahannya lagi. Sebab duit yang datang dari wali Allah Ta'ala kadada nang kada halalnya, halal semuanya. Tatawa Guru Saman bagaya sidin ada tambahannya kena mun nyawa kawin dia sidin. Guru Saman apabila abah kawin ka 7 benar sidin nakunakan berapa jujurannya sidin bayari. Wah ini abah nak kawin kan ada lagi nang bayar ya kan, bayar sorongan sakit. Ya berpikir dulu nih. Tapi mun si ayang itu jar biar artinya seperangkat alat nang dulang hakona. Pada nang bunyi sejuta tuh beh.
kebanyakan 1 juta. Mau dirupakan lawan sen-senan banyak bener. Padahal semuanyaan sama aja, bau tai palak juga. Itu 10 juta. Nang ini semalam kada ingat lagi ada tulisannya tuh, ada nukarnya. Mbak itu gasan tanah kena rumah. Itu mintuha umpat nukar situ. Mengurangiakan kelongkosan sorong keluar umpat itu. Yang sisanya tugasan umat kok nang aku pang ngapa ada duit cekal nukar tanah nih tuh kan ada kesah rumah nang di Keraton tuh bang dijual nang nukar ini iko ya nih ya kalau kan 50 bari ya kalau mau 4 akan di sini coba ya kalau kuburannya tuntung lalu hendak diulah orang tempat ini gasan dunia seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai aku kada ridho cara apapun kampanyenya aku kada ridho. Hiduplah aku, mati kah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh 2 orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak 2, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak main-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tuh kacak nenennya. Ya nang kesakitan tah sakit mana nak kenapa sakit mana jatuh ulun dicocok sidin mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan hendak dibunuh orang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu, lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja karena pada langgar ini munnya menyepak lawan orang karena ini